Witam wszystkich, witam was pięknie we środa. Witam w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Witam was ja, Paweł Polok. I witają was wszyscy artyści, którzy będą dzisiaj wam prezentować swoje szlagiery. Pierwszy już wlazuje na ekran, już go puszczamy i już jademy. Na kolanka i spokojnie. Byda chopaloła, bo się no leży. Nie byda sprzątała, nie zrobiła wieczerzy. Teraz będzie ostro, będzie bez litości. Durch byda fajerować nas proszące gości. Do góry i nic mnie nie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Wszystko mnie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Spokój na kolana. A jak mnie przepuści pierwszokaś przez drzwi, że to go wyda dusić, aż poleci bierze. Nie wyda wiglować, nie dom mu obiadu. Durch wyda fajerować, uda robić na dół. I super! Wszystko mnie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Wszystko mnie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Na kolanka. Byda grała szkana, byda dźwigać sztanga. Zrobi głupio afa, to dostanie fanga. A jak mi złość minie, jak już dobrze będzie, to zaś będzie dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. No pięknie. No super, super. A wy się marnujecie w waszych zawodach. Żegnam, a panowie ze mną. Sia. Pa, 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 pa. Para, pa, pa, pa. I lecimy szkarta, dalej druga dzisiejsza propozycja, drugi szlagier już wlazuje na ekran, no to gromy. Jak za Karlusa do baru joszą, krążek Alba na ekstrowie mią. Teraz po piwie łeb się kołuje i tak sobie joduje. To siu, tędziu i tak mnie czeko grób.
Miążek interes i pieniędzy moc zmienią dzioły co noc teraz klos. Bo jak mnie w Bogu coś wezakuje, to też sobie joduje. To siu, ten dziu i tak mnie czeko grób. Trójka, trójeczka, za chwileczkę będziecie mogli obejrzeć. Bierzcie telefony i wysyłajcie SMS-y numer 724 80. W treści się wpisuje szlagier, kropka i numer teledysku, na który głosujecie. To jest bardzo proste. Artyści czekają na wasze głosy, a my już puszczamy kolejny szlagier. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Powiadają ludzie, że ją niebogato. A 4 hektary, a 4 hektary, a 4 hektary zapisał mi tato. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. Nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go muszę. Mi dali i kochać go muszę. O Boże, zlituj się, o Boże, zlituj się, zlituj się, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Wcisna podpierzyna, wcisna podpierzyna, podpierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochową, wyda młodą wdową. A jak go pochową, wyda młodą wdową. Jak mnie kiedy zechce, jak mnie kiedy zechce, jak mnie kiedy zechce, to się jeszcze wydom. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Bojoje robotno, bojoje robotno, bojoje robotno i się tym nie chwola.
Czwarta propozycja za chwileczkę na ekranie. Bierzcie telefony, wysyłajcie SMS-y, głosujcie na swoich ulubionych artystów, głosujcie, czekamy na wasze SMS-y, czekamy na głosy, na pozdrowienia, na wszystko czekamy, bo lubimy jak do nas piszecie. Numer 724 80, no i teraz już czwarty szlagier. Frela, dejcie pozór synki. Umia dobrze ważyć i śpiewam piosenki. Lubię śląską kotka i śląskie zwyczaje. Chcę takiego chłopca, co najmocniej przaje. Dyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Lubię chłopców z Mazur i centralnej Polski, ale ja uwielbiam ten dialekt opolski. Mnie się podobają te śląskie nawyki. Nie chcę synka z Niemiec, z nami Ameryki. Dyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Teraz powiem szczerze, bo mam mało czasu, że ja to śpiewała tak i no do szpasu. Kto mnie trochę słuchał, tym cię poszczeluje, że to przeca ino się fajnie rymuje. Dyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Dyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Piątka, no to są my pomału w połowie dzisiejszego wydania. Zaglądamy, kto też tam dzisiaj siedzi jako piąty. Słyszała te radio, śpiewka jedna. Łotki pory, gryź po głowie, loto mi. Chcę spróbować, ale językowy zdrewna. Joloraury jednak nie tak brzmi. Zaczła chlotać po chałupie w wielkim szale, ale gęba nie chce słuchać nic a nic. Durś próbuje, nie wyłazi mi to wcale. Joloraury jednak nie tak brzmi.
internecie takie cudo. Już w kolumnach ryczy to na całki dom. Dusz próbuje, może w końcu mi się uda. I joloreury jednak chyba mam. I ową godą zaś to trudne takie nie ma. I no w gębie gimnastyka zrobić trzeba. Zaśpiewajcie wszyscy razem ze mną teraz. I joloreury, rytiri, oj ha. Piątka za nami. Pamiętajcie, że wszystkie nasze propozycje, nasze podsumowania, nasze pieśniczki macie też na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam odnośniki do Facebooka, do YouTube'a, właśnie na YouTubie nasze podsumowania. Tam też sklepik internetowy, a jak kto nie lubi sklepików internetowych, to może przyjechać do Rybnika, do Szkolaka na ulica Kościelno. Tam w Szkolaku przy ulicy Kościelnej 5 w Rybniku wielki sztant ze śląskimi szlagierami. Zaś jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, to niech do nas dzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Czekamy na wasze telefony, dzwońcie do nas, zamawiajcie szlagiery, a my już puszczymy szóstą propozycję. Na kolanka i spokojnie. Byda chopaloła, bo się no leży. Nie byda sprzątała, nie zrobiła wieczerzy. Teraz będzie ostro, będzie bez litości. Duch byda fajrować nas proszące gości. Do góry! I nic mnie nie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Wszystko mnie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Spokój na kolana. A jak mnie przepuści pierwszokaś przez drzwi, że to go wyda dusić, aż poleci bierze. Nie wyda wiklować, nie dom mu obiadu, dur
Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Wszystko mnie nerwuje i mierzi mnie wszystko. Od dzisiaj zostaję ostrą feministką. Na kolanka. By zagrała szkana, by dać bigać sztanga, zrobi głupio afa, to dostanie fanga. A jak mi złość minie, jak już dobrze będzie, to zaś będzie dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. Nic mnie nie nerwuje, nie mierzi mnie nic. Od dzisiaj jest dobrze. Koniec z feminizmem. No pięknie. No super, super. A wy się marnujecie w waszych zawodach. Żegnam, a panowie ze mną. Sia! Pa, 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 pa. Para, pa, pa, pa. Szczęśliwo siódemka, zaraz na ekranie, tyż czako na wasze głosy, numer 72480, w treści wpisujecie szlagier, kropka i numer teledysku, na który głosujecie. No to gromy. Czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz całki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz skąd tej siły moż. Życia Boży dar, to dla rodziców najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci. Niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzeby. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. I nim obejrzysz się, już pierwsze kroki stawio bajkę twój. Cięgiem rozgląda się, czy mama z tatą gaś w poblisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwitą dom i rośnie ten nasz najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych
Obejrzeliśmy wszystkie dzisiejsze propozycje. Jutro we czwartek widzimy się zaś. Liczę na to, że się spotkamy jutro wszyscy w zdrowiu. Trzymajcie się, do jutra. Do zobaczenia.